tātou te tau whai whaaftai whaatasi le tui no o tātou te no le whai unga fo el neiva yaso I tute whea mga aluenga. E alo mai e se isi wha o poponga le nei o talafoi mea lo te tupu isi o tātou te no I Samoa. O tau se soifua, le iwi tūle au nanga wha le soifua maloloina, e wha tinoi au nanga lofa ma le langolango I tangata anu te to tasi, e meise I a inga yo lātu teimi ma ale male whainga tā. O le au tūl po le au leo le saunoanga wha apitoa le fionga le tamai ta I pāle mia, le fionga fia mena o mi mata awha, e te tala lo I e nai le maftanga o le fontanga wha le tausanga, a le sosa ye te atau si soifua sa moe le aso tofi o le vai aso nei. Sau no fia me, o tau si soifua, o di toa manu ia lato te tauli maina le vaenga mua, po le vaenga pito I lumo le au unanga wha le soifua maloloina, ma o lato e pae ma auli, e fautua mo awanoa te tusa mo le soifua maloloina, ai meise le wha I unga tonu matatau, wha le soifua maloloina mo le lau tele. O le manu lau ti o le fontanga I le nei tausanga, o le a wha atata le mao se anga whalta mao ainga o tausinga, e wha mamafa I ta o nafa o tausi soifua I le una ia leo ati nae, ma le tuputupua el ta mao ainga I le anta no. Mai o le ale ngata in sa saa le sao le tausi soifua I le unanga wha le soifua maloloina in nei fontanga, ai o le a wha pia fo le ta mao ainga lau tele o le anta no, e alaunu lātou tu mai wha apitoa, me tu tia fou, ai meisolo lātou tu tonga, e tūlanga o mo tausinga. Na toe wha manatu le fionga le tiktai o le atano, le tā ua tele o le sao tausi soifua, ai meise le luafe se fulmaliva le wha mai o le misele na ua pepesi, ma le COVID se fuluiva, mai le luafe lua se fulu I le luafe lua se fulu ma le lua. Ua au mai ai sa mo le teimi mo se tasi o ta alonga fau, e le sunga ya misa pira anae, le ta alonga o ta o le tangata pito I silio na malosi. O le nei tau vanga, o le a whaatasi mai fo I manisio sui mai Amerika Samoa, le amtalia le CrossFit fatu tō Jeremy I vai tele. Whai loi se pepa o whaamtalanga, o le tau vanga ua te tala I so se tau sanga le matua le soifua, e manatu e fiere stala I tau vai, mai o se ta alonga ua leva o na whaatino I atunu I fafo, au le ua whaofi mai lo tātu atunu, mai ono a vei fo inisi o tātu tama whanau mo awe fua le atunu, ini tauwanga whaavao malo le lumanai. Ua tali mai le sui whaaton silio le sui fua malo loina, ia atoa Dr. Glenn Fantupaito, inisi o tua inga, ele au ina atu leo tātu tangata ia vanoa motong fitinga ia tunu I fafo pe o le whalemai intia, lea ele ile vātun toe whafo wina se whenga ma se tasi o lātou whalemai, ma le soifua malolo ina lo tātou o tenu. O le whesiringi ai o le ave umai nisi o minista ma whaipuli o le pālemene, le tele o ava noa ai titi mo tangata o le atenu, ai na tali manino Dr. Fantupaito, e lua ava noa I lano ta ia la whaaltu la fono, o lo lima te ina I le porkalame neo le awinato ngase mo ta o tonga po tong fitinga tunu I fafo, e pia na whaatu langa I le lisi mo mua, o lo au fia I le au mamalu le malo pa le mia ma minista o le kabineta, mo whaatu langa lo latu ava noa whaapitoa e ave ai mo tong fitinga po siaki whaatu soifua maloloina, e tutonu le tausanga. Ai o sui fai pule umo le parlemene, e anga vaai lanto le porkalame le malo e talo sangai, pe awha pe le pasi mai le kabineta, mai whape na fwoi na le whainga malanga o lo malanga atua le whaton silio soifua maloloina, ai ono Dr. Alec Eke Roma, ma niso ngase to lima, mo tong fitinga, e le whalemai in tia. O whaadia e le fionga le tiktai o le tua ngai, le fionga atu le epa lupe soni aisa I le malia le ngoi. Watu I nātu sana tāru sanga li komite whaapālemene New Zealand, o loo lātou wiluiluina le tula folo le toe whaafo I leo sitiseni, e tangata sa moa na soifu mai le waitau sanga o le tasihiva lua whaa, anga I le awhaiva se lau whaiva. Whai loitu I le epa, au le tāpunia le awanoa I le whai unga le masida fau,
Ia awane ma wina le hava noe faa di ai fina ngalo o so se tasi o lo tātou o te no. Wa faa ma wina e o atu le 5 awhetangata sa mo o lo to toe mai lea vai tau. O lo anga vaa e tālo sanga I lano le hava noa wa a mata toe la ngā e le parlemena New Zealand. O tala fōia mo le faa I ungole neiva yaso, manue te lulu tātou tunu, faa soifoia.